Arig na saan nga agtartaray ti oras iti syudad ti Vigan. Gapot na malaksid nga adatayon ti moderno a panawen, makita pay laeng ditoy ti marka ti naglabas. Naruway digiti daan nga struktura ken mangnigan pay laeng digiti baddek ti kalesa, apaman a dumaldalan da kadigiti cobblestone. Maibilang da na maysa ka digiti simbolo ti syudad, arason a kada adagundaway, maitag ay da. Ti kalepas laeng nga 3 de Mayo kalesa parade and competition, na arkusan tinaduma-duma a dekorasyon ken disenyo digiti may bilang nga orihinal nga hari ng kalsada. Amoy matin nga ti kalesa ket synonymous always to vegan kasi in the whole of the Philippines tayo sa lati manggamgamit aside from Metro Manila of course datay lang ti gusto sa ti kalesa as mode of transportation nga para turista. So ikantay met apo ti chance dagiti kalesaan tayo nga makipartisipar ken deti fiesta tayo deti festival tayo itaget madekoraranda tapos agparade da iti streets iti city. Usar digiti na duma-duma a klase ti materyales kang runaanen digiti indigenous, makita ti abilidad ken talento digiti Ilocano iti panang disenyo digiti nakipagpaset a kalesa. Maysa kadakwada ti napalikmutan ti bisikleta ken antigo a lampara. Dried corn husk met ken mais iti nausar a disenyo kadaytoy a kalesa. Malahar din iti langanamit daytoy a participant gapu iti floral a tema ti disenyo na. At dapay tinangibida ti Vegan Church. Dati ngamin ket kasla kumada ti ag-sponsor nga business nga mang decorar di kalesa da kasi it's not only promoting the kalesa but also promoting the local businesses here in Vigan. They will be receiving a participating fee of 1,000. As bayad met ti panakausar deti aldaw nga detoy handa makapasada iso nga ikanta iso dati 1,000 pesos. Tak nadala tamit iyawid da kadagiti pamilyada. Ti 3 de Mayo kalesa parade and competition tititinawen a maiwaywayat iti syudad. Agserbi daytoy a pammalagip, ababaen iti nan-anay a suporta ken panangdigdig ti sakripisyo digiti kutsero ken digiti kabalyoda. Mapaparada man wenno regular nga aldaw, sisasagana da ang mangipaay ti serbisyo kadigiti umili ken kastameten kadigiti naruway a turista. Mark Magdirila, Balitang Solid North.